Bonjour et bienvenue. Alors في هذا l'exercice هذا غادي نتعرفوا على donc des astuces كيفاش كنتعاملوا مع donc des exercices اللي كيتبروبوزاو في les olympiades. واليوم غادي نتعرفوا على une autre technique، وهاد la technique elle est basée sur donc la décomposition d'un membre en deux membres ou plusieurs membres. كنقصد ب les membres هاد les nombres اللي كيكونوا مكتوبين هنا. Donc هاد الاعداد كاملين، هاد l'expression كامل كيتسمى membre، وهذا غنسميو membre de gauche، وهذا encore حتى هو غنسميوه membre، ولكن غيتسمى membre de droite. Voilà، هذا غير بالنسبه donc هاد les vocabulaires اللي كنتكلموا بهم en général. En général فاش كيتعطاني un exercice اللي كيكون un peu difficile، surtout donc في les exercices اللي donc qui seront proposés aux olympiades، il faut lire attentivement l'énoncé. Alors في l'énoncé nous avons donc une phrase اللي فيها donc اللي كتعرف فيها donc هاد les nombres ou bien هاد les variables اللي كاينين عندنا هنايا اللي غنخدموا عليهم. A et B sont deux nombres réels positifs, voilà, et non nuls. Alors, positif, ça veut dire il est supérieur ou égal à 0, mais non nul, c'est-à-dire donc elles sont strictement supérieures à 0. A et B sont deux nombres réels strictement supérieurs à 0. Alors, il y a une seule question. La question est la suivante. Montrer que cette expression, voilà, A divisé par A exposant 4 plus B exposant 2, plus B divisé par A exposant 2 plus B exposant 4 est inférieur ou égal à 1 divisé par AB. Alors, إلا فكرنا هنايا، donc قلت لكم انا l'astuce اللي بغيت نستعمل هي j'essaie de décomposer donc un membre en deux termes. Donc هنا كيبان لي عندي deux termes، voilà، deux termes، ولكن هنا عندي un seul terme. Donc كيفاش غادي ندير باش نديكومبوزي هاد le terme deux termes؟ Donc voilà, j'utilise tout simplement le fait que 1 divisé par, on a 1 divisé par AB est égal 1 divisé par 2 AB plus 1 divisé par 2 AB. بحال إلا عندنا واحد كتساوي واحد على جوج زائد واحد على جوج. Donc voilà، هذه هي الفكرة. Donc الفكرة c'est d'essayer de décomposer donc un membre en deux termes. Un membre اللي كيكون مكتوب sous forme d'un seul terme، كنديرو ليه la décomposition، ومن هنا غتبان لينا الفكرة. Donc هنا il suffit de montrer que، donc il suffit de montrer que voilà, A divisé par A exposant 4 plus B au carré est inférieur ou égal à 1 divisé par 2 AB et B divisé par B exposant 4 plus A au carré est inférieur ou égal à 1 divisé par 2 AB. Voilà, maintenant il est très facile de travailler sur ces deux expressions et à la fin on déduit donc l'expression demandée. Alors je vais commencer par la première expression, l'expression. Attends. Donc j'utilise le fait que ici donc A et B sont deux nombres réels. Alors si nous avons donc deux nombres réels, la multiplication deux nombres réels positifs non nuls, alors la multiplication de deux nombres positifs est un nombre positif. Voilà. Donc montrons maintenant que A divisé par A exposant 4 plus B au carré est inférieur ou égal à 1 divisé par 2AB. Alors pour faire la démonstration de cette inégalité, il suffit de calculer donc la différence des deux membres. Il suffit de soustraire donc le deuxième membre du premier membre. Alors on a A divisé par A exposant 4 Plus b exposant 2 moins 1 divisé par 2ab, voilà, est égal. J'essaie de réduire au même dénominateur. Voilà. Et pour réduire au même dénominateur, donc je multiplie le numérateur par le dénominateur, puis donc le dénominateur, le deuxième numérateur par le premier dénominateur, puis donc la multiplication des dénominateurs entre eux. Voilà. J'aurai donc une seule barre, puisque donc le dénominateur commun sera donc 2ab facteur a exposant 4 plus b au carré. Et donc, au numérateur, si je multiplie a par 2ab, j'aurai donc 2 a fois a, c'est a au carré, b moins, donc moins 1 multiplié par cette expression, c'est moins 1 fois a exposant 4, c'est moins a exposant 4, moins 1 fois b exposant 4, c'est moins b exposant, moins 1 fois b exposant 2, c'est moins b au carré. Et maintenant, elle me reste à chercher donc une identité remarquable. Remarquez que le dénominateur est un nombre, est une expression qui est positive, car a et b sont deux nombres réels positifs, non nuls. Donc la multiplication de deux nombres réels positifs est un nombre réel positif. Et le carré d'un nombre réel positif, donc est toujours positif. Le carré en général est toujours positif. Ici, donc, nous avons a exposant 4, c'est a exposant 2, le tout exposant 2. Voilà. J'ai identifié donc l'expression qui se trouve au numérateur. L'expression numérateur. Donc, je vais les réécrire sous la forme d'une identité remarquable. خصني ضروري تبان ليا identité remarquable في numérateur. Donc كيفاش غادي ندير؟ Donc j'essaie de réarranger هاد l'expression. Je factorise par un signe moins. Donc je factorise par un signe moins. Donc حنا déjà عرفنا بلي راه donc فاش كيكون عندي une expression، فاش كنتعامل مع une expression، راه عندي الحق انني ندخل des parenthèses qui sont précédées par un signe moins. Donc ولا دخلت des parenthèses qui sont précédées par un signe moins, je dois changer l'expression qui se trouve à l'intérieur des deux parenthèses. Donc les signes ديالهم، donc اشنو هو le signe ديال premier terme؟ Il est déjà positif. ها كاين واحد plus هنا. Voilà، هادشي علاش غادي نشونجي ليه le signe ديالو، غيولي donc moins 2 a au carré b. هنا عندي moins a exposant 4، غادي نشونجي le signe، غتولي plus a exposant 4. وهنا عندي moins، غتولي encore plus b exposant 2. Voilà, et je vais laisser, donc je vais garder donc l'expression au dénominateur. Donc c'est 2ab facteur a exposant 4 plus b exposant 2. Il suffit maintenant de travailler encore sur le numérateur. Au numérateur, j'ai essayé de réarranger les termes entre eux de telle sorte à identifier l'identité remarquable qu'il faut utiliser afin de comparer cette différence avec 0. Je vais garder donc le dénominateur. Donc je vais réécrire a exposant 4 sous la forme a au carré, le tout exposant 2. On a b exposant 2, غتبقى b exposant 2. Donc voilà, هنا غادي il suffit donc de remarquer d'utiliser la commutativité, mais donc هنا عندنا le signe moins. J'essaie d'utiliser la commutativité entre ces deux termes. وهاد les deux termes غادي نشونجي ليهم les places ديالهم. Donc عندنا الحق اننا نشونجيو l'emplacement des termes في واحد l'expression algébrique, mais à condition de respecter donc leur signe. Donc le signe ديال chaque terme خصنا نحترموه. Donc le signe ديال هاد 2a au carré fois b هي moins. Donc R غادي نشونجي ليه l'emplacement ديالو، واللي عندنا moins 2 a au carré fois b. Voilà, وهنا عندنا a exposant 4. Puis donc بقات لينا غير b exposant 2. Voilà. ومازال ما ظهرت ليا l'identité remarquable. غادي ندير واحد. غنزيد واحد l'étape donc باش تظهر ليا une identité remarquable هنا. Donc نخلي ال moins، نخلي les expressions كيف ما هما. Donc le dénominateur غادي يبقى a au carré le tout au carré, donc voilà, b au carré. Mais هنا غادي نزيد واحد، donc غادي نزيد نبين l'identité remarquable اللي غادي نستعمل. هنا غتكون عندي a au carré, voilà, le tout exposant 2 moins 2 fois a au carré fois b plus b exposant 2. Et voilà, donc j'identifie maintenant le numérateur. Donc le numérateur, c'est juste une identité remarquable, c'est l'identité remarquable numéro 2. Donc la variable qui joue le rôle de A, c'est A au carré. Donc c'est A au carré moins B, le tout au carré divisé par 2AB, facteur A exposant 2, le tout au carré plus B au carré. Donc voilà, غادي نستعمل دابا l'énoncé، و l'énoncé عطينا فيه donc بلي A et B sont deux nombres réels positifs non nuls. Alors إلا عندي A et B sont positifs، راه la multiplication ديالهم غادي يكون un nombre strictement supérieur à 0. و puisque le carré est toujours un nombre positif, quel que soit donc le nombre A, encore B est un nombre positif, B au carré est un nombre positif, positif plus positif est égal positif, و la multiplication de deux nombres positifs est un nombre positif, و positif fois positif. Donc, من هادشي كامل غيكون عندي le dénominateur est un nombre ou bien est une expression qui est déjà strictement supérieure à 0. بقى ليا غير نشوف l'expression اللي كاين في ال numérateur. هنا عندي identité remarquable، وحنا كنعرفوا بلي le carré toujours positif, donc هاد l'expression كامله غيكون positif، ولكن puisque عندي هنا signe moins, donc غادي ندير هنا inférieur à 0. و puisque ما عارفش انا la valeur ديال a و ديال b, donc ممكن هاد l'expression يكون كيساوي صفر si a au carré est égal b. Voilà, دابا درت la comparaison ديال la différence avec 0، خرج ليا donc la différence صغر من الصفر. هذا كيعني ان العدد الاول صغر من العدد الثاني، ou bien l'expression الاول صغر من l'expression الثاني. وهذا الشيء اللي بغينا نوصلوا ليه، بغينا نوصلوا نبينوا باللي هاد l'expression راه صغر من هذا. Voilà, on a essayé de calculer donc la différence. من بعد درنا donc استعملنا la technique ديال rendre au même dénominateur. هنا ما مشيتش étape par étape, donc ممكن ديروها في ال brouillon ديالكم وتمشيو étape par étape باش توصلوا لهاد l'expression. Donc il suffit de multiplier هاد le numérateur, voilà, il suffit de suivre هاد les flèches اللي كاينين هنا. Donc هادي c'est une propriété déjà تعاملتو معها شحال في deuxième année collège. Voilà, la technique pour rendre une expression au même dénominateur, deux fractions au même dénominateur. ومن بعد بقى ليا غير identifier l'identité remarquable. علاش انا احتاجت l'identité remarquable؟ لان هنا بغيت ن comparer هاد l'expression كامل avec zéro، وانا كنعرف le carré toujours positif, voilà. و l'expression الا كان positif وضربتو في un signe moins غادي يكون négatif. Donc بقى ليا دابا غير نقول باللي donc voilà, l'expression اللي كنتعامل معها. دابا غادي نمشيو une autre page. Donc l'expression ديالنا اللي كنتعاملو معاه هو donc voilà, donc a divisé par a exposant 4 plus b au carré est inférieur ou égal à 1 divisé par 2ab. Voilà. بهاد la façon حنا دابا بينا هاد l'expression، بينا هاد l'expression est déjà donc inférieur ou égal 0. بقى لينا دابا غير نبينو l'autre expression. Donc l'autre expression est très facile تا هو باش نبينوه. Il suffit de calculer donc la différence وغادي يبان لينا donc l'expression الاخر. Donc انا ما غاديش ندير la démonstration ديال deuxième expression لان l'inégalité الثانيه راه ساهله بزاف. Il suffit donc de la même manière، غادي نكتب هنا de la même manière, ما بغيتش la vidéo يكون طويل، هادشي علاش ما غاديش نعاود من الاول باش نبين b divisé par a au carré plus b exposant 4 est inférieur ou égal à 1 divisé par 2ab. De la même manière, on a, voilà, b divisé par b exposant 4 plus a au carré est inférieur ou égal à 1 divisé par 2ab. وهنا الا بغينا نبينو، donc الا بغينا نجاوبو على la question, il suffit de dire, en additionnant les deux inégalités, membre par membre, membre à membre, voilà, on obtient, ou bien on aboutit à, voilà. هاد les phrases فاش كنكتبهم غير كيطولوا la vidéo شويه، mais خصكم تعودوا على هاد la rédaction بهاد les liaisons, voilà, les liaisons logiques. Après ما غاديش تبقى كاع تستعملوا هاد les phrases بحال هكا، غادي نستعملوا des symboles, donc voilà, اللي كيسهلوا علينا donc la rédaction. Donc il suffit d'additionner membre par membre. غادي ن additionner هاد الاول مع هذا، donc هذا مع هذا غادي نجمعوهم بيناتهم، وهذا مع هذا نجمعوهم بيناتهم، وهذا le symbole غادي يبقى كيف ما هو، donc ما غاديش نغير le symbole. Donc voilà, غادي يولي عندي هنايا هاد le symbole غادي يبقى، غادي نجمع 1 على 2ab plus 1 divisé par 2ab و j'additionne encore le membre de gauche, c'est 1 divisé par a exposant 4 plus b au carré plus b divisé par b exposant 4 plus a au carré. Voilà, فاش وصلت لهاد المرحلة, il suffit donc de simplifier. Nous avons ici un demi, je peux factoriser par un demi ou je reviens au même résultat de départ, donc d'où a divisé par a exposant 4 plus b au carré plus b divisé par b exposant 4 plus b exposant 2 est inférieur ou égal. Voilà, 2 divisé par 2ab, c'est 1 divisé par ab. Voilà, et avec cette façon, j'arrive à démontrer cette inégalité. Donc في هاد la vidéo تعرفنا على astuce وحده، هي كيفاش ن décomposer donc un membre d'inégalité اللي ما كيكونش عاطيني فيها des indications، يعني كنزيد شي حاجه من عندي. Donc الحاجه اللي زدنا هنا هي on a travaillé sur هاد le membre, donc on a travaillé sur هاد le membre, on a décomposé هاد le membre، ومن بعد وحصلت على بانت لي الفكره انني غادي ندير la démonstration ديال هاد l'inégalité كامله sous forme de deux inégalités. Donc وهاد les inégalités كانوا donc بحال نقولوا des questions intermédiaires باش نحصل انا على la réponse. Donc المستفاد من هاد la vidéo هو خصك تعرف بلي parfois كيتحط لينا واحد la question اللي هو صعيب، ولكن اشنو هو اللي صعبو؟ غير ما عطوناش des indications. هادوك les indications انت اللي خصك توصل ليهم، يعني tu dois proposer des questions, tu dois répondre à des questions intermédiaires, voilà, و après تحصل على la réponse finale. هنا كان ممكن انني نستعمل d'autres astuces، يعني نسهل هاد l'opération اكثر en proposant donc d'autres questions intermédiaires و étape par étape on arrive à la réponse. Mais هنا فضلت انني نعطيكم غير l'astuce اللي هي basée على donc la décomposition ديال واحد le membre، ومن بعد كان décomposer donc l'expression totale باش نحصل على deux inégalités. Après, donc j'applique donc l'addition membre à membre و je garde donc le symbole اللي كيكون عندي في l'inégalité. Voilà. Donc à la prochaine vidéo, donc on va travailler encore sur d'autres expressions ونشوفو فيه encore d'autres astuces.